Students, in previous standard, you learnt about the measuring time. What is measuring time? How we measure times? Look at this clock. In this clock, there are three hands. The biggest hand is referred for minute and the smallest hand is referred for hour. जो मोठा काटा आहे तो मिनिट काटा दर्शवितो, तर छोटा काटा हा तास काटा दर्शवितो. And what's about this third hand? This third hand is called second hand. This hand is also rotate swiftly. It moves swiftly every time. हा जो तिसरा काटा तुम्हाला दिसत आहे, हा काटा सातत्याने एकसारखा फिरत राहतो आणि म्हणूनच त्याला सेकंड काटा असे म्हणतात. These three hands shows us time correctly. हे तिन्ही काटे आपल्याला वेळ अचूक दर्शवित असतात. Then in previous standard you learned how to measure time. Look at this clock. What's the time? In this clock the smallest hand is on 11 and the biggest hand is on 3. We say that it's quarter past 11. पण इंग्रजी मध्ये आपण काय म्हणतो? Quarter past 11. Quarter means पावभाग. हे आपण गेल्या भागात पाहिलेलेच आहे. Quarter past 11 म्हणजे past means होऊन गेलेला 11:15 झालेली आहेत. Look at this clock. In this clock, what time it shows? It shows it's 11:30. 11:30 means 11:30. In English, it read as it's 11:30. 11:30 means 11:30 or 11:30. Now, next in this clock, you look that there is 11:45. That means 11:15. या घड्याळामध्ये तुम्हाला 11:45 झालेली दिसतात. We read it as quarter to 12. To 12 means 12:15 कमी आहे. Quarter to 12. This read as quarter to 12 म्हणजे 12:15 कमी आहेत. And when the minute hand is on 12 and our hand is any other number, we told that the time. For example, here we look that there is 12 o'clock. येथे आपण 12 वाजले असे म्हणतो. Here we say it's 1 o'clock. इथे आपण सांगू शकतो की येथे 1 वाजलेला आहे because the upper hand is on 1 and the minute hand is on 12. Look at this second hand. This second hand moves very swiftly and it is the smaller unit to measure time. वेळ मोजण्यासाठी वापरण्यात येणारे हे सर्वात लहान एकक आहे. Look at this second hand. When this second hand rotates completes one rotation from 12 to again it comes at on 12, it completes 60 seconds. That means हा सेकंद काटा ज्यावेळी एक रोटेशन पूर्ण करतो त्यावेळी तो 60 सेकंद फिरतो. And that 60 seconds is equal to 1 minute. When this second hand completes one rotation, the minute hand moves 1 minute forward. ज्यावेळी हा सेकंद काटा एक रोटेशन पूर्ण करतो त्यावेळी हा मिनिट काटा 1 मिनिट पुढे सरकतो. म्हणजे 3 seconds is equal to 1 minute. And when this minute hand completes one rotation of 60 minutes, the hour clock moves 1 digit. Look here, there is 2 o'clock, and when this minute hand completes one rotation around these 12 numbers, the hour hand comes on 3. That means 1 minute is equal to 60 seconds and 1 hour is equal to 60 minutes. 1 मिनिट हा 60 सेकंदांबरोबर असतो तर 1 तास हा 60 मिनिटांबरोबर असतो. Look at this another example.
This clock shows the time that 10 minutes 5 seconds past 4. Look, 10 minutes. The second काटा moves swiftly also. सेकंड काटा हा फिरतच राहतो आणि त्यामुळे आता या घड्याळामध्ये किती वेळ दिसेल बघा. 10 minutes 20 seconds past 4. 4:10 झालेली आहेत असे हे घड्याळ दर्शवते. This clock, what's the time it shows? We say that this is 3:35. 3:35 means 35 minutes past 3. 3:35 झालेली आहेत. But what's about this second hand? Seconds are used in various occasions as measuring temperature in race or measuring heartbeats. Now kids, today we are going to see 24-hour clock. Let's begin. 24-hour clock is used in railway arrival and departure timetable in railway, aeroplanes, ships and also in long route buses, without any confusion of AM and PM. Then what is meant by AM and PM? Look, AM is called anti-meridian. Anti-meridian means madhyana purva. And PM is known as post-meridian. Post-meridian means madhyanottar. Madhyanpurva, anti-meridian means the time from at night 12 o'clock to in the afternoon 12 o'clock. रात्रीचे 12 वाजल्यापासून दुपारी 12 वाजेपर्यंतचा जो काळ असतो त्याला अँटी-मेरिडियन असे म्हटले जाते. And the post meridian means afternoon, from afternoon 12 o'clock to night 12 o'clock. दुपारचे 12 वाजल्यापासून रात्रीच्या 12 वाजेपर्यंतचा जो काळ आहे त्याला पोस्ट मेरिडियम असं म्हटलं जातं. 12 o'clock shows us that how to measure the time, but 24-hour clock shows the time without confusion of AM and PM. 12 ताशी घड्याळ आपल्याला वेळ दाखवतेच, पण 24 ताशी घड्याळ सकाळ की संध्याकाळ हे सांगण्यामध्ये कोणतंही कन्फ्युजन करत नाही. Look at this time. This is 6:20 PM. How we show 6:20 in this clock? Here is, in this clock we write 1, 2, 3, 4 as 12 noon. But after 12 noon we again do not count 1, 2, 3. We count 13, 14, 15, 16 up to 24. In digital clock is used to show 24 hours clock. या घड्याळामध्ये 1, 2, 3 असे आपण वेळ म्हणत गेलो तर दुपारचे 12 वाजल्यानंतर पुन्हा 1, 2, 3 असे न म्हणता 13, 14, 15, 16 असे 24 पर्यंत म्हणणार आहोत. आणि असे हे 24 ताशी घड्याळ डिजिटल घड्याळ म्हणून ओळखले जाते. त्या डिजिटल घड्याळामध्ये 24 ताशी वेळ दर्शविली जाते. Here I write an example 6:20 PM. What is 6:20 PM means? 6:20 PM, this PM shows that it is post meridian. Post meridian means madhyanottar. madhyanottar means after 12 noon. madhyanottar म्हणजे 12 नंतरची वेळ, दुपारी 12 नंतरची वेळ. After 12, that is 6:20 means at 6 o'clock there is 18. And at PM means it's the time in the evening. PM ही वेळ संध्याकाळची आहे हे दर्शविते. And at 6 o'clock it shows 18 o'clock in the digital clock. And therefore 6:20 means 18 hours 20 minutes in digital clock in 24 hours clock. 24 ताशी घड्याळामध्ये 6:20 म्हणजे 18:20 होय. कारण येथे PM सांगितलेले आहे. PM म्हणजेच मध्यान्होत्तर काळ,
दुपारनंतरचा काळखोळ. Look another example. Make two parts here. This is 12-hour clock and here 24-hour clock. When in 12-hour clock 30 minutes past the 7 in the evening. 30 minutes past the 7 in the evening. In the evening means सायंकाळी. सायंकाळचे 7:30 झालेली आहे. म्हणजे संध्याकाळचे 7:30 झालेली आहे. हे आपण भारताशी घड्याळामध्ये सांगू शकतो. कसे सांगतो? We told that 7:30 PM. भारताशी घड्याळामध्ये आपण ते 7:30 असे पोस्ट मेरिडियम असे दाखवतो. But in 24-hour clock we don't like this 7:30. We like in that it is in the evening time and therefore at 7 o'clock in 24-hour clocks it shows 19 o'clock. That means 19 hours and 30 minutes. In 24-hour clock the digital clock shows the time 19:30. That means it shows the evening time. The second example, a quarter past 7, quarter past 5 in the morning. In the morning means सकाळची वेळ. Morning we show morning as AM. सकाळची वेळ आपण एंटी मेरिडियम असे दाखवतो. A quarter past means पाव भाग 15 मिनिटे होऊन गेलेली आहे. किती वाजून? 5 वाजून. 5:50 AM. It shows the morning time. But in digital clock 5:15 AM means the time starts from the day starts from 12 at night. एका दिवसाची सुरुवात ही रात्री 12 वाजता होत असते. And 5:15 AM means it's morning 5:15 and therefore we write as 5:15 in 24 hours clock also. दिवसाची सुरुवात ही 12 वाजता होत असल्यामुळे आपण सकाळचे 5:15 हे आहे तसेच लिहिणार आहोत. In 24-hour clock we do not write PM or AM without any confusion. आपण 24 ताशी घड्याळामध्ये AM किंवा PM लिहित नाही हे लक्षात घ्या. The third example is 5 minutes past 12 midnight. 5 minutes past 12 midnight. Midnight means रात्रीची वेळ, मध्यरात्री. मध्यरात्रीचे 12:05 झालेली आहे. मध्यरात्रीचे 12:05 म्हणजे तिथे नवीन दिवसाला सुरुवात होत आहे. And therefore we shows the time in digital clock like this. The digital clock shows the time like this: 0 hours 5 minutes. Look at this example. Here are 0 hours. 0 hours means there is no any hour. तिथे कोणताही तास झालेला नाही कारण तिथे नवीन दिवसाची सुरुवात कधी झालेली आहे? Past 12. रात्रीचे 12 वाजून गेल्यानंतर नवीन दिवसाची सुरुवात झालेली आहे म्हणून येथे 0 तास. And how many minutes? 5 minutes. We write here 05. That means 5 minutes. You know that from this example, the digital clock shows the time as 00:00. 0 hours 0 minutes. When the clock shows this time, the clock shows this time at midnight on 12 o'clock. ज्यावेळी रात्रीचे 12 वाजलेले असतात त्यावेळी त्या घड्याळामध्ये ही वेळ दर्शविली जाते. 0 hours 0 minutes. This time shows the 12 o'clock at midnight. रात्रीचे 12 वाजलेले या वेळेने दर्शविले या प्रकारे दर्शविले जाते. And when there is 0 hours 1 minute, when the minute hand rotates 1 minute, then it shows 0 hours 1 minute. Like that the days go on. अशा पद्धतीने दिवस पुढे सरकत जातो. And the digital clock shows the 24 hours time. आणि मग डिजिटल क्लॉक सुद्धा 24 तासी वेळ दर्शवित जाते. Now you have a question.
The question is like this. Write the following time of 12-hour clock into 24-hour clock. The first question is 15 minutes past 12 midnight, and the answer is 0 hours 15 minutes, because at 12 midnight the new day starts, so it shows 0 hours 15 minutes. The next example is 15 minutes past 12 noon. या उदाहरणामध्ये दुपारी 12 नंतरची वेळ दिलेली आहे, म्हणून उत्तर येईल 12:15. इट शोज 12:15 in 24-hour clock. The third example is 20 minutes past 8 in the morning. उदाहरण आहे सकाळचे 8:20 झालेली आहेत. In the morning means it is antimeridiem time. So we write this time in 24-hour clock as 8:20. Look at this next example, 9:45 in the night. Look carefully. 9:45 means 15 minutes less. 15 मिनिटे कमी असा त्याचा अर्थ होतो. 9:45 in the night म्हणजेच 10 वाजण्यास 15 मिनिटे कमी असणे. And this time we show in the 24-hour clock as 21 hours 45 minutes. The last example is 35 minutes past 2 in the afternoon. Afternoon means दुपार. दुपारचे 2:35 झालेली आहेत. पास्ट म्हणजे होऊन गेलेली वेळ. 2:35 हे 24 तासी घड्याळामध्ये कसे दाखवले जाईल पहा बरे. धिस टाईम इज आफ्टर 12 noon. Therefore it shows in 24-hour clock as 14 hours 35 minutes. Now we are going to solve match the following means जोड्या जुळवा. Match the following means जोड्या जुळवा. 12-hour clock, 24-hour clock, and there are answers. 7:10 a.m., 12 noon, 12 midnight, 7:10 p.m. Now these are the 4 questions and the answers are how it shows in digital clock, observe these 2 columns and write the answers in 3rd column. There is 7:10 a.m. a.m. means antimeridiem and antimeridiem means मध्यान्हपूर्व. मध्यान्हपूर्व म्हणजे दुपारच्या 12ची आधीची वेळ. That shows 7:10 p.m. 7:10 a.m. means 7:10, 7 o'clock and 10 minutes. 10 minutes past 7 like this. 7:10 झालेली आहे आणि ही एएम ही सकाळची वेळ असल्यामुळे 24 तासी घड्याळामध्ये ते आहे तसेच दाखवले जाईल. नाउ 12 noon. Noon means आफ्टरनून, दुपार, मध्यान्हची वेळ आहे. दुपारची वेळ कशी दर्शवली जाईल? 12 noon is shown as 12 o'clock. दुपारची वेळ 12 वाजलेले आहे अशी दर्शविली जाईल. The next is 12 midnight. Midnight means मध्यरात्र आणि मध्यरात्रीला नवीन दिवसाची सुरुवात होते हे मी तुम्हाला सांगितले आहे. That means 12 midnight in digital 24-hour clocks it shows like this 0 hours 0 minutes. It don't shows 24-hour clock. ते 24 वाजले असे दाखवणार नाही, तर it shows 0 hours 0 minutes. And last 7:10 p.m. Here is AM and here PM. PM means post
मेरिडियम, मध्यान्होत्तर काळ, संध्याकाळची वेळ ती आहे आणि म्हणून संध्याकाळच्या वेळी 24 ताशी घड्याळामध्ये पहा किती वाजलेले असतील. There is 7 o'clock and it shows 19 hours 10 minutes. That means 10 minutes past 19. 19 वाजून 10 मिनिटे झालेली आहेत. ही वेळ ही 24 तासी घड्याळ दर्शवित असते. Now, let's recall what we learnt today. What's the time it shows? It shows 4:30. That means 4:30. This time shows 4:45 and this is 5 o'clock. This time shows 5:15 म्हणजे 5 वाजून 15 मिनिटे झालेली आहेत. And when we put this clock like this, we find that this is the outer side digits are shows the 24-hour clock to us. बाहेरच्या बाजूने लिहिलेले जे अंक आहेत ते अंक आपल्याला 24 ताशी घड्याळाची आठवण करून देतात. When there is noon म्हणजे noon means दुपारचे 1 ज्यावेळी वाजतात, it shows the 13 o'clock. त्यावेळी 13 वाजलेले असतात in 24-hour clock. And when there is 15 minutes past 5 or quarter past 5, then 24-hour clock shows that there is 17 o'clock 15 minutes. ज्यावेळी 12 ताशी घड्याळामध्ये 5 वाजून 15 मिनिटे संध्याकाळची झालेली असतात, त्यावेळी 24 ताशी घड्याळ आपल्याला 17 वाजून 15 मिनिटे झालेली आहेत असे दाखवते. Solve problem set 44 in your notebook. And next video we learn how to make addition and subtraction of measuring time.